Universe 2025 es nada más y nada menos que Aruba! Honestamente mi tabata manera cu mi no tabata kere cu e momento ey a yega, mi no por a kere cu mi tabata e top dos y ni maske si mi lo a gana of no mi tabata hopi contento cu Mi a sali den e top dosnan. Wel sigur mi ta hopi agradecido pa mi sponsornan. E marka Mason Ryan, tambe Trash by Ronchi di Ronchi de Cuba y tambe The Runway cu a sponsor mi totalmente cu tur mi pañanan di breakfast, di lunch, di e trainingnan y tambe e galanan. Y mas tanto di e pañanan tambe a wordo traha door Verena cu a cose nan pa mi pa asina mi por a luci durante tur e dianan aki. What makes me different from the rest is that I was diagnosed with autism at the age of 15. Lo que me hace diferente es que me diagnosticaron con autismo a una edad pequeña. For many, this referred to a battle that would limit me for the rest of my life. Fue algo con, el, con lo que viví el resto de mi vida. But I, on the other hand, never let criticism stop me from reaching my goals and chasing after my dreams. Pero a pesar de eso, nunca dejé que, el, que me criticaran y eso me, me detuviera. Which is why I stand here today and share to every child, to every girl who wants to make her dreams come true, that you are capable of achieving anything you set your mind to. Es por eso que yo quiero ser una inspiración para todas las personas que nos ven, especialmente a todas las niñas que nos están viendo, que soy una inspiración y que ustedes pueden lograr sus sueños. Never stop believing in the power of your mind. You are capable, keep going, and I want to say again that you are not alone. As we say in Papiamento, bo no ta bo so. Masha danki. Wel, e tabata un tiki, sa, pa pa duna un mensahe asina personal ku bo no ta bo no tin biaha bo no ta sinti ku bo lo kier ekspresá esei na asina un gran públiko, pero mi ta sinti ku tabata algu ku mi tabata tin mester di hasi pa asina demostrá ku ni maske kuantu bataya di difikultat bo lo enfrentá den bo bida ku no laga nada tene bo atras i sea bo mes pasobra si bo ta bo mes bo lo por logra. Tres reinas de luho. Siguramente sigui cu mi estudio y mi ta pensa despues di Colegio Arubano ora mi sla mi lo kier bay haci un opleiding na Universidad di Aruba pa bay richting ley y despues Bai studia un dos diferente masters na Hulanda ku ta enserá jeugdrecht i tambe implementashon di lei pa traha lei nobo pa Aruba. Mi semper a stima mucha i mi ta sinti ku derechonan di mucha ta atraé mi hopi i mi lo kier ta e promé jeugdrechter di Aruba. Na promé lugá mi ta hopi agradesido pa tur hende su apoyo, tur hende ku a yuda mi den e temporada aki. Na Aruba mi kier a bisa ku di parti di boso reina nos por ta un isla chikito pero nos tin un kurason grandi i esei ta algu ku mi ta kere mi a demostrá. Masha masha danki.